А биһиги бастаан этэбин, улахан ааҥҥа Сыһыы диэн сиргэ диэ, улахан ааҥҥа Сыһыы диэн сиргэ Кыһыл сулус диэн холкуос баара, онно мин онно сылдьыбытым, оҕо сааһым онно ааспыта диигин сөп диэ. Уонна онно ол сэрии буолан эрэр игин диэн таккуй диэн суох этэ, хас сылын билбэппит, сыл диэни билбэппит оҕолор. Мээнэ сэрии буолбут диэн хайдах эрэ истибиппит быһыылаах оҕо сылдьан. Ону биһи дьоннорбут буоллаҕына бары бука дьуккаах олорбут үс үс икки буолан дьуккаах боҕобут арыыга саҕалыы оһохтоохпут онон онно оһохтонон аһаан-сиэн олорбуппут саҕалыы оһоххо уонна буоллаҕына туох диибиний оттон сарсыарда арай сэриигэ баран эрэллэр диэн дьахталлар кэпсэппиттэрин истибиппит алаадьы оҥороллор сарсын ыһыктыыбыт дии-дии алаадьы оҥорбуттара Ону өйдүүбүн, миигиттэн миигин убайым илдьэ сылдьыбыта иитиэх, ол онно сылдьыбытым. Ону кини эмиэ сэриигэ барар диэбиттэрэ. Оттон эмиэ кини быраата Хабырыыс диэн баара, ол Хабырыыс эмиэ сэриигэ баран эрэр диэн истибитим. Онно икки бырааттыылар сэриигэ баран эрэллэр диэбиттэрэ арыыга. Онно алаадьы игин оҥороллор быһыылааҕыта ыһыктыыбыт дии-диилэр. Оттон сарсыарда туран барбыттара буолуо, биһи билбэппит даҕаны. Оҕо иһиллэн онно мин билэрим диэн өссө бу оҕолорбун да үчүгэйдик өйдөөбөт эбиппин, хайдах Ханнык табаарыстары кытта сылдьыбыппын онно арай Исаакова Маня диэн тулаайах кыыс баар этэ. Ол Хөтөөт оҕонньорго иитиллибитэ. Мин буоллар Байбал оҕонньорго иитиллибитим. Ол кыыс баар этэ ийэ булку оҕо кыыс. Ону биһигини буоллаҕына кини аалык игин хаалларбатахтара дуу, хайаабыттара дуу. Хортуоппуйу кэһэн баран хомордооххо алаадьы оҥоон сиэппитэ, ону өйдүүбүн. Хомордооххо арыыга буһарда быһыылаах ол кыыс оһоххо, тахааҥҥа хомордооҕу ууран баран ону сиир, ой үчүгэй минньигэс баай дии-дии сиирбин өйдүүбүн. Уоннаттан бары оҕолор хаалбыппыт арыыга, ону биир оҕонньору эппиттэр этэ, баран туу көрө иһиллээр оҕолору диэбиттэр быһыылаах. Ким эрэ диэн оҕонньорун өйдөөбөппүн. Ол оҕонньор кэлэн биирдэ тоҥсуйбута, оҕолоор бааргыт дуо, үчүгэйгит дуо диэбитэ. Аны биһиги оҕолор ол улахан оҕолор ол Маанньалаах Маанньа диэн ааттаах этэ ол барбыт барбыт оҕонньор бар бар диэбитэ аабыта хатанан кэспиппит быһыылаах ордук уонна ол сэриигэ барбыттара уонна хонон баран дуу дии киирбиттэрэ оҥочоннон таххаллар Оччолорго оҥочо уонна улахан ааҥҥа үс оҥочо барбыт үһү диэн иһиллибитэ. Ол тииттэн эмиэ холбоспуттара буолуо бука. Атаарбыттар үһү диэбиттэрэ, сэриигэ дьоннору диэбиттэрин ону өйдүүбүн. Уонна бүттэҕит улахан тугу да өйдөөбөппүт. Киргинэ Байбал Байбалабыс диэн ол төннөн кэлбитэ. Хараҕынан сыыллан бүттэҕэ дии уонна хабырыыс буолла барбыта убайа, а быраата. Ол баран баран сэриигэ икки үс тыһы буолбутун өйдөөбөппүн бу диэн. Олох онно кэпсэтэллэр этэ Хабырыыс оҕонньор ыран кэлбит 35 киилэ буолан кэлбит диэн кэпсэтэллэрин өйдүүбүн. Ол сэрииттэн уонна Киргиэлэйэп ким диэн Петр диэн эбитэ дуу Батириис Киргиэлэйэп Батириис. Паапата барбыта. Ол баран баран ыалдьан төннөн кэлбитэ Рига. Ону ол кэлэн сытарын өйдүүбүн ыарыйтан тойон баҕал эрэ миэхэ үүттэ диэбитигэр мин үүт биэрбитим. Уонна ол өлбүтэ сытарын.